Ini adalah peralatan cuci aku. Peralatan juga sebagai penunjang, juga mempermudah saat bekerja. Ada beberapa orang yang mengatakan menggunakan sprayer model ini dengan tekanan tinggi dapat merusak kisi-kisi evaporator. Tapi bagi saya untuk sementara ini masih nyaman-nyaman saja dan cukup maksimal membersihkan evaporatornya. Tapi memang menggunakan sprayer model ini, kalau salah cara cuci atau menggunakan sprayernya kisi-kisi evaporator akan gampang roboh atau tertidur.